بكم. في هذه الحلقة سنحط الرحال بالمدرسة الوطنية العليا للكهرباء والميكانيك. من خلال الروبورتاج سنسلط الضوء على نمط التكوين وأمور أخرى يمكنها أن تساهم في اندماج الطلبة بسهولة في سوق الشغل. إليكم الروبورتاج. المدرسة الوطنية العليا للكهرباء والميكانيك من المدارس الكبرى التي تخول لطلابها الاندماج في سوق الشغل مباشرة بعد التخرج، وذلك راجع إلى نمط الوحدات التي يتلقاها الطلبة، بالإضافة إلى التدريب الميدانية والتي تفصح لأرباب العمل عن كفاءتهم ومؤهلاتهم، وذلك في جل الشعب التي تضمها المدرسة. Alors, l'École nationale supérieure d'électricité et mécanique, ça a été créé en 86. Donc nous sommes aujourd'hui à la promotion, donc la promotion 2015-2016, c'était la promotion 27e promotion. Donc إن شاء الله, cette année, ça va être la 28e promotion. Alors, comme vous le savez, l'École nationale supérieure d'électricité et mécanique, elle forme des ingénieurs d'État, donc dans toutes les spécialités d'ingénierie. Donc ça couvre les métiers de l'ingénierie. Ça commence les métiers mécaniques, les métiers électriques, les métiers informatiques et les métiers génie industriel. Alors, c'est le Primary Metric Name and Description. C'est un outil, vous voyez là, la métrique qu'on prend pour le temps, c'est les weeks. En général, en Six Sigma, on prend les semaines, on travaille par semaine. Et nous avons le suivi des objectifs. L'objectif en rouge, c'est ce qu'on ne veut pas, notre état actuel. Et ce qui est en vert, c'est ce qu'on veut, c'est l'objectif. Après l'application de la méthodologie Six Sigma, on va arriver à cet objectif-là. Alors, au début ديال le projet, la phase de définition, on commence par cet outil-là pour décrire c'est quoi notre objectif, l'amélioration ou bien le changement de cet objectif au fil de temps, et en même temps, on décrit la phase ou bien l'objectif en vert, ce qu'on veut atteindre après l'application de Six Sigma. Alors, en fin de l'objectif, en fin de l'application de la méthodologie Six Sigma, on aura ça. كنا دابا كنشوفوا un cours ديال Six Sigma اللي هو un cours qui est important في la formation du génie industriel، هندسه صناعيه انتاجيه، اللي كنديروها هنايا les filières اللي كاينين في المدرسه الوطنيه العليا للكهرباء والميكانيك. هاد la formation مهمه جدا في سوق الشغل، حيت la méthodologie Six Sigma كيستعملوها في la résolution ديال les problèmes، باش يكونوا face à un problème ديال, par exemple, la diminution ديال la qualité ديال les produits, par exemple, ولا le délai ديال ال fournisseur. كنستعملوا une méthodologie اللي هي معروفه، اللي هي Six Sigma. حنا في هذا الاطار كنعلموا les étudiants ديالنا شي حاجات اللي هما théoriques. En plus, كنخدموا على des logiciels sur ordinateur. La liaison étant faite avec l'automate, le test préalablement que vous avez donc vous-même fait tout à l'heure, on a fait la simulation. Le programme, donc, il est transféré dans l'automate. On va faire donc pouvoir faire le test. Donc avec le bouton de marche, l'information passe à l'automate et l'automate, il va transmettre l'information sortie vers le partie puissance, puis vers le moteur. بسم الله. Donc là, donc on est dans la première étape de fonctionnement de la machine. On tourne à petite vitesse. L'automate, il donne l'ordre d'arrêter après un certain temps, le temps que vous avez réglé vous-même. Et après, on passe la troisième étape qui est grande vitesse. La matière que je suis en train de faire tout de suite avec les étudiants, intitulée Construction et habilitation électrique, elle s'intègre au fait dans un module de base de la formation de tout ingénieur dans le domaine génie électrique. Les objectifs, ce sont des objectifs purement industriels, puisque donc les étudiants que nous recevons, donc c'est des étudiants qui ont donc des connaissances en sciences exactes acquises en classe préparatoire suffisante. Donc là, on leur donne plutôt les techniques, hein, qui vont donc leur permettre d'une intégration donc dans le marché industriel et plus précisément donc dans le marché du domaine du génie électrique. في هذه الوحدة التطبيقية الطلاب ملزمون بمعرفة كل ما يتعلق من معلومات عن الأنظمة وكيفية التعامل معها. فهذه الدروس التطبيقية التي تبتدئ بالورشات وتنتهي عند التدريب بالمصانع هي التي تؤهل الطالب المهندس لسوق الشغل بكل معاييره المختلفة. L'objectif, bon, dans ces spécialités, c'est de savoir automatiser un système. Un système. Donc là, dans tout système de production, il y a une partie, si vous voulez, mécanique, donc il y a, si vous voulez, une partie opérative. Donc c'est le système de production, mais la partie opérative seule ne fonctionne pas. Il faut une partie commande. C'est un peu comme l'être humain. Donc vous avez le corps, mais vous avez la partie commande. Bon, cette partie commande, jadis, avant, on commandait les systèmes d'une manière manuelle. Donc les de production, c'était l'être humain. Actuellement, la tendance, c'est l'automatisation. Donc grâce à des systèmes automatisés. Donc ces systèmes automatisés, ça peut être des automates programmables, comme on trouve dans cette salle. Ça peut être aussi robots, comme on trouve dans l'industrie automobile. Bon, l'objectif, c'est quoi? C'est d'optimiser la production, c'est augmenter la productivité. Au lieu de produire une voiture par jour, on va produire 5 000 ou 10 000 voitures par jour. C'est le cas de l'industrie au شنو هما les clubs اللي كاينين في l'ENSAM. Du coup, خصنا نديرو les présentations, chaque club doit faire sa présentation. دابا كيفاش غنديرو هاد les présentations? On doit diversifier les tâches بيناتنا. Donc voilà, خصنا نتفقوا هو الاول على امتى غيبداو les présentations des clubs. امتى نبداو les présentations بعدا؟ Donc هاد السيمانه درنا l'intégration, donc ce qui fait ال semaine الجايه, à partir de lundi, غنبداو كل club غياخذ النهار ديالو باش ي présenter. Un club par jour. Un club par jour باش يكفيكم الوقت، كل club ياخذ الوقت ديالو كافي. ومن ما كرهش كل دابا نختاروا les jours من lundi حتى ل samedi باش كل club ياخذ ديالو. C'est bon, donc. مزيان. شوف يبدا نهار الاثنين. في ال parascolaire عندنا بزاف ديال les clubs في جميع المجالات. عندنا des clubs في التكنيك بحال CDM، بحال CELEC، بحال CDP. عندنا des clubs في l'entrepreneuriat, que ce soit social بحال Enactus ولا l'entrepreneuriat مع les entreprises وفي le monde industriel بحال NCM Engineering. Donc عندنا la diversité في الخدمه ديالنا. On fait des événements annuels, كل club عنده un événement ديالو. عندنا des compétitions كنشاركوا فيهم, on remporte des compétitions. مثلا Aéro خدا la compétition ديال Eminov، خدا la compétition ديال Moroccan Inventors اللي CELEC هما اللي كيكونوا كينظموا عندنا في المؤسسه. عندنا كذلك des clubs ديال الخير والعمل الانساني بحال انسان الخير، بحال CIDH. Donc اهم حاجه اللي غنبداو في هذه présentation اللي خص حتى واحد ما ينساها هي l'importance ديال ال parascolaire، كيفاش فاش غيعاوننا حنا في قرايتنا، علاش غنديروه وكيفاش غادي يعاوننا باش ن intégrer سوق الشغل. Surtout que هاد الناس هادو اللي كيطلعوا من الغالبيه ديالهم من les classes préparatoires، كتكون la théorie، ما كيديروش ال pratique, donc كيكونوا loin على كاع la pratique اللي كاينه في le monde industriel، كيبقاو في la théorie. Donc pour la pratique نعرفهم ب le parascolaire, les projets qu'on travaille, c'est plus proche من le monde industriel ومن la pratique، غير يبقاو في le cadre académique و voilà. Donc هذه اهم حاجه، اهم point خصنا نبينو اليوم في les présentations. Ça nous permet باش نعرفوا les entreprises اللي كاينين في كازا، في المغرب، حتى في l'échelle internationale. كنخدموا معاهم حنايا en tant que طلبه باقي ما تخرجناش، وهذا الشيء كامل كيسهل علينا اننا une fois كنتخرجوا من l'école كيكون سهل علينا ن intégrer يو l'entreprise، لانه خدمنا des projets، خدمنا pas mal de choses professionnelles، يعني اكتسبنا واحد l'expérience très riche et très enrichissante. On a acquis pas mal ديال les compétences managériales ou techniques. يعني كنكونوا واحد الاطار اللي هو واجد باش انه ينفع المغرب ويهز بالمغرب لقدام ان شاء الله. تابع دراسته بالمدرسة الوطنية العليا للكهرباء والميكانيك. بعد تخرجه التحق بعدة شركات ليتخذ مجموعة من التجارب مكنته فيما بعد من تأسيس وإنشاء مقاولته الخاصة. إليكم هذا البورتريه. J'ai intégré l'ENSAM en 1991, où à l'époque, كانت une école très jeune. Donc c'était, je crois, la troisième ou la quatrième promotion. Donc c'était déjà la seule école à ma connaissance qui était spécialisée dans l'électricité et la mécanique. Mais moi, comme je voulais faire de l'électricité, donc c'était un choix pour moi qui était naturel. و c'était une école aussi qui, par rapport aux autres écoles, qui était très bien équipée. ولا en termes des équipements pour les travaux pratiques, ولا elle était très bien dotée en termes d'enseignants. Donc il y avait beaucoup de coopérants. اللي كانوا à l'époque, ils venaient d'autres écoles en Europe ou en France particulièrement pour aider au lancement de l'école. Il y avait des jeunes professeurs. D'ailleurs, la plupart ديالهم باقيين لحد الآن, donc ils enseignent في l'école. Donc à l'époque, ils étaient très jeunes. Donc il y avait, je dirais, c'était un choix tout à fait naturel pour quelqu'un qui voulait faire carrière في l'électricité de choisir l'ENSAM. Donc là, on voit l'architecture اللي غادي نستعملوها في هذا ال projet هذا ديال ال monitoring ديال pour le CHU ديال مراكش. Alors هنا اللي غادي ce qui est important في هذا ال projet هذا, c'est qu'on va utiliser un PV monitor avec modem 3G. D'accord. Donc اللي غادي يكون عندنا هو هذا. Donc a priori, donc ce qu'on va utiliser, la communication Ethernet ديالو, donc en TCP/IP directement. D'accord. Alors déjà donc à l'époque, déjà pour l'intégration ديال le monde du travail, ça s'est fait très très rapidement. Donc j'ai été recruté avant même d'avoir terminé les études. Donc il y avait une grande entreprise de fabrication de matériel électrique, leader ici au Maroc, donc qui m'avait contacté quand j'étais encore étudiant en projet de fin d'études, donc pour intégrer avec l'entreprise. Donc en fait, j'étais assuré de l'emploi même avant de sortir, où c'était pratiquement le cas de tous les lauréats à l'époque. Donc il y avait tellement de demandes sur le marché, où l'ENSAM a commencé à avoir une très très bonne réputation déjà, grâce aux toutes premières promotions, اللي عطاو de très bons résultats. Donc, moi, j'ai intégré une industrie donc, locale en tant qu'ingénieur qualité, pour commencer, où j'ai gravi très rapidement les échelons, jusqu'à prendre la responsabilité de la direction technique de l'entreprise. Bon, ensuite, après 7 ans في l'industrie, donc le monde, je dirais, de la fabrication, de la production, j'ai eu le besoin de préparer, je dirais, la création de mon entreprise, parce que c'est un rêve que j'avais depuis que j'étais étudiant. Donc je me suis dit qu'il fallait avoir d'expérience commerciale. Donc là, j'ai changé, je suis parti une multinationale qui ne fabrique pas au Maroc, qui distribue, qui est le leader sur le marché de l'électricité au Maroc, de l'appareil électrique. Où là aussi, j'ai fait beaucoup de métiers, donc entre autres logistique, système d'information, etc. pour terminer les dernières années comme directeur marketing et communication. Donc ce qui m'a permis d'avoir une très très bonne connaissance du marché. Donc ça va être deux, on a trois des ports, il y a un port TCP/IP, donc on l'a pas mis ici, donc c'est TCP/IP. Donc il va dire le PV monitor, il va les éléments. En même temps, il va commander l'onduleur.